Ayan. Sasargo. Ayan. Sasargo ang kapatid. Ayan. Inira na. May huling halimbawa yan, bro. Bado yan. Oh, kinain mo na. Yan, inihila na. May laman na hipon yan. Yan na. Tapos wala yun, oh. Oh, di ba? Alright. Oh. Meron 3 piraso, Nice, oh. oh. Dami, oh. Malaki, oh. Oh. Ito yan, guys. Pwede Yan. na, oh. Yan, pangulam, oh. Dami, oh. Dami yan.